Di nya ti na ni. Tumu tuma n-gana jinjam vutiŋa. Yaa tumu tuma n-gana jinjam vutiŋa. Piti paai piti, ma shɛli m-bi so, yɛli m-bi wum nudirigu polo la, nuzaa polo la mi ka di ʒee. A gbugolisi mini ziina yɛla n-yaa bala. Yɛla ŋɔ din kparila wumbu. Tɔ ka takaa bi vari ti noli yihira, ka ziina mi ʒiya ni o ni vari noli yihi. Tana tana, tana tana bɔhimbu. Ka wula ka nyin ŋɔ a yi ku chaŋ tuma bɔhimbu so sani, n nini na benimi ka yi zaa maa, ka a ni chani Tamale maa, a ba m-beni bee a ma m-beni? Ninsalinima zaa, shɛba yɛn daŋ ni ya tuma ka shɛba bi daŋ ni, domi ka ti zaa tuma n-nyɛ ya. Tɔn ku zabiri ma maa, bɛ ni yɛra ka a yɛra, a ni a yi kpɛla shop ŋɔ, a daa ʒila binshɛɣu na, ka maɣisi ka a ʒila bee tape measure? Ban je yɛtɔɣa waɣila. Yɛli n-daa ti kɔŋ tim, ka Ziina gbaai Tamale soli ni o chaŋ bɔhim baŋsim, domin o mini o ba muɣiya zuɣu. Laabirata, Ziina bɔhim baaba tuma Tamale kuna. Ka ʒiri baaba tuusi pala ni chɛri pala Ziina yi nyɛ ninvuɣ yino che ban kpalim ni saai. Machins, machins m-bɔŋɔ. Ka la a lee baŋla niŋbu ka kuna ŋɔ bee? Ai, ba mi nya. A bi baŋ a ʒi machins kuna. Mana ti tam lan nam ti ka mi shɛm sokam ni ambe. Madam, wula, taba ka a yi bɔra? A nya zaŋ din chani shɛŋa, din nyɛ dan tana, naɣiŋ maa n-zaŋ shɛli. Zaa yɛn chɛ ma, wula. A yi shiri zaŋ daba ata bɔhim zuɣu chɛbu, zuɣu woobu ka a bɔhim maa pa chɛbu yaa. Agbogbolisi gba ni daa ti bɔhindi teela la, o daa ti paasila o maŋ labi tiŋkpaŋa. Di zaa be sinii maa ni. Niŋ customers ka a kari bahi maa. A daa ye nɛma maa chaŋ amiliya yili maa bɛ daa nya ni she nɛma maa shɛm maa. Man naa n-nyɛ customers bɛ daa bɔhi kana kpe ŋɔ. Ashe biɛla pa din ʒɛmda, a yi na nyɛ biɛla maa shee ka a deei. Mana ti tam lan nam ti ka mi shɛm sokam ni ambe. Bɔhindi yɛla a miri n-kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production be Poloya fɔŋ, Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kurili Gate 2 sambani maa ni, Aʒi Juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam, Ziina Baaba 1 and 2.